Una vez más entre la espada y la pared, adolorido, agotado, con las piernas incapaces de poder dar un paso más. El muro me resulta conocido, tantas grietas tras uno y otro golpe. El dolor es inapagable, tan solo mis lágrimas no pueden terminar de caer, deseando que tan solo el hecho de sentir finalizara. Un apuñalamiento constante en mi corazón, una apertura que no cierra. Tan solo el aire pasa a través de él, sin notar existencia alguna. Cenizas que se encuentran en mi mano. ¿Soy yo el culpable una vez más? Me he mentido y engañado, llegando a la realización en un solo instante que tan solo revienta mi corazón en un momento. Todo ha culminado hasta este minuto y no aparenta existir salida alguna. Si tan solo sigo golpeando este muro, la estructura se derrumbará conmigo. Si tan solo me rindo, el dolor de ver la posibilidad que se encontraba a mi alrededor, viéndose marchita, será insoportable. No hay destino que sea placentero en un viaje que ha iniciado con el pie incorrecto. Pensaba que tendría la respuesta a todos estos sentimientos, pero tan solo me vuelvo a sentir agotado, dando vueltas a las mismas situaciones. Es imposible, no puedo escapar y el tan solo hecho de ver cómo todo cimiento de sueños se derrumba ante mis ojos es inevitable. Como el tan solo hecho de haber soñado con una bella historia se convierte en una herida que es imposible de curar. Mis palabras se repiten una y otra vez como si fueran testamentos realizados para el presente. El futuro sigue siendo desconocido, aterrándome en el proceso, teniendo la esperanza que el sol salga mañana, pero desconociendo si tan solo hoy podrás seguir adelante. Mi cabeza ya no puede pensar de la misma manera de antes, quebrantándose entre miles de pensamientos. Corazón apuñalado, incapaz de poder sentir. ¿Es que acaso mis gritos no han sido los suficientes? ¿Qué clase de promesas tengo que entregar a este mundo para tan solo llegar a ti? La respuesta tan solo se encuentra perdida entre miles de heridas. La coherencia se ha vuelto un ente el cual extraño con demasía, bajo las mismas afirmaciones de intentarlo una y otra vez. Es fácil indicar el camino a seguir cuando no se carga con el ancla que cansa el cuerpo, convirtiéndose la motivación en un recuerdo de una vida pasada. El hecho de expresar lo que siento me hace sentir una vez más incapaz de poder vivir. Mi corazón salta con la rapidez en los segundos, mi pecho ya no lo resiste. Tan solo no quiero seguir así, anhelando constantemente habitar en un sueño del que no despierte. El ver tan solo la luz a mi alrededor, olvidando todo lo que se encontraba en mi entorno. Me he dado cuenta en este presente, donde convergen todos los instantes que han habitado en mi vida, donde tan solo no puedo saber el error que he cometido. Mis manos ya se encuentran heridas, mis pensamientos son los mismos. He llegado una vez más a la misma conclusión que he tenido desde un inicio. Este es el fin de todo instante al que he apreciado. La incoherencia de mis palabras es cada vez más notoria. Los recuerdos de los que me aferraba en todo momento se marchitan con la rapidez de un instante. He tomado las decisiones que he pensado correctas, atravesado llanuras de las cuales mi temor se aferraba con gran fuerza. Ni siquiera las más grandes aventuras me han entregado la respuesta que tanto anhelaba. ¿Cuál es el fin? La vida aparentara tan solo esperar a que me quebrante, a que mis sentimientos dejen de expresarse, a que mi corazón tan solo deje de latir por un instante, a que mis pensamientos se los lleve el viento. Me siento incapaz de detener esta melodía que controla ya mis manos, una sinergia que da vuelta a los mismos ciclos. Una vez más me despierto, una vez más veo las mismas nubes tapando el sol. El horizonte se ha perdido, no hay fin a los pensamientos, la frustración se convierte en la base de todo mi ser. Mi cuerpo tiembla, incapaz de dar respuesta a todo esto. Lo he tratado todo y aún así aquí me encuentro una vez más. Ya no es frío, ya no es el calor, ya no es la percepción que tenemos ante la capacidad de poder sentir, ni el tan solo hecho de poder pensar. Es algo más allá de todo nuestro comprendimiento, donde las palabras no alcanzan, donde los sentimientos no habitan, entre los tejidos del universo. Una vez más ruego por un amor que aparece ya distante, del que tan solo me aferro con mis últimas fuerzas. Donde la coherencia ya no habita, donde los sentimientos ya no existen, el universo converge en un instante del que deseaba tan solo alejarme, pero me parece que es inevitable. Cuando ansiamos tocar el cielo con todos nuestros deseos, nos golpeamos una vez más contra el concreto ante nuestra caída. Cuando deseamos tan solo entregar nuestro amor, pero nuestro corazón una vez más se ha visto reducido a cenizas. Tan solo nos quedamos con cristales rotos que hieren nuestras manos. Soy incapaz de encontrar los manuales para reparar algo que ya no tiene significado alguno, quedando con las últimas palabras que he querido entregar. Tan solo te amo.
entristece que toda historia que haya habitado en el presente tenga un cierre tan agrio, donde la noche se convierte en la única compañera de mis penurias, donde tus melodías se hayan convertido en lo único que me diera las ganas de todavía respirar, pero que ahora siento tan solo lejanas. Tu voz me daba la fuerza, pero ahora sin mis fuerzas ni una mano de la que aferrarme. Aquí me encuentro en el barro una vez más, incapaz de levantarme. Sé parcialmente que este puede ser el fin de toda una aventura, pero parte de mí no teme. Sea la inocencia o la incapacidad de poder comprender la extensión de algo sin fin. El fin jamás ha sido algo que haya evitado con constancia entre mis pensamientos, más que tan solo la posibilidad de un lienzo en blanco. Pero, ¿y si no hay nada? ¿Cómo puedo temer ante la inexistencia si tan cercana en ocasiones aparentara? Viejo amigo, una vez más te observo el rostro que ya he conocido. Escapar de ti no es más que encontrarse carente del conocimiento ante aquello que es la vida. El cierre es necesario para un nuevo inicio, por más que no comprendamos la razón de cómo nos encontramos una vez más aquí. En ocasiones las respuestas no son tan importantes como las preguntas, donde habita el espacio suficiente para que entreguemos los significados que tanto buscábamos. Seguramente erre y en el mañana una vez más el sol salga, pero aún así será diferente. Mi corazón dolido ya se encuentra, las cicatrices curarán y el tiempo pasará, pero difícil es salir de una situación cuando es lo único que te rodea en todo instante, cuando tanto se ha transado a favor de buscar una salida, cuando la melancolía se convierte en el tinte de todo color y cuando las armonías tan solo se encuentran perdidas y lejanas. ¿Qué he hecho mal? Una pregunta sin respuesta que, aunque habite sin coherencia, su fuerza es tan grande que resulta inevitable de notar. Quizás no todo destino sea como preveamos, y aunque tinte de belleza y colores aquello que nos rodea, pues nosotros lo hemos creado. Lo que habita sin respuesta en ocasiones dolerá como una herida que jamás cerrará, una cicatriz de la que tan solo brotarán las memorias de promesas que se han realizado, deseos infinitos que se extienden hacia el horizonte, el tan solo anhelo de poder sentir y vivir, el deseo de poder sentirse amado, y la promesa a la que tan ansiados nos encontramos. Ahora tan solo te recuerdo en cada noche, con mis ojos sollozando una vez más, con el destino del que tanto anhelaba arrebatado, y en la soledad de la oscuridad. Las estrellas ya no brillan de la misma manera, la luna tan solo se nota más oscura cada vez más. El silencio se ha convertido en una rutina de la que tan solo no puedo escapar. Me duele no haber podido entregar más, no encontrarme a tu lado una vez más. Tengo miedo a lo que me deparará del destino, pero ¿de qué me sirve esta vida si no puedo cumplir con mi cometido? Tan solo un camino vacío, sin coherencia alguna, respuestas que jamás habitarán, una eternidad de instante que jamás se marchitará, y una última palabra: te amo.